Kɛ mɛi esa ni amɛtsu nii ni wɔha amɛ pressure akɛ amɛtsu nii, amɛ promise wɔ hospitals kɛ nibii, clinics kɛ nibii. Almost 11 months nɛɛ, anɔ ko ni atsa, ahu yɛ ni abaafee clinic lɛ po. Okay, wɔkabi sane because 11 months pɛ ni aba power. I mean, aba power ni wɔbaha amɛ honeymoon ni amɛba. Kɛ oyɛ MP ko yɛ akutso mli ni eba eja nu, eyɛ mli akɛ shi efee eko. Shi the best thing ni esa ni afee ji, a make sure akɛ nu lɛ eba ni mɔ fɛɛ mɔ ana eko. No ji the best thing. I don't see this to be an achievement for an MP to be sharing water. Ni esa ni a applaud lɛ ni efee tamɔ aha argument lɛ. No, no, no. Nyɛhaa wɔ treat anibii komɛi right. Because I don't see the reason why we should be bashing our leaders for mobilizing funds for the constituency. Yoo, anyɛmimɛi, nɔ ko wɔ Teshie Plug lɛ nɔ, ŋmɛnɛ 6th November, wɔyɛ active yɛ Teshie Plug lɛ mli. Ona akɛ Teshie Airways lɛ nɔ edɔ jogbaŋŋ, mɔ fɛɛ mɔ tsɔɔ ejwɛŋmɔ. Ŋmɛnɛ wɔyɛ nibii fɛɛ ni wɔbaa discuss. Wɔ Teshie Level maŋ kpa wɔna akɛ shi akɛ tanker kɛ nu ebama Teshie maŋ mli aja nu. Ni tsɔɔ akɛ nu e-short yɛ Ledzokuku nɛɛ, aloo kɛjɛ Ledzokuku pɛ bɛ Greater Accra nɛɛ fɛɛ bɛ nu e-short, shi mi ehiɔ ya akɛ Ledzokuku ni yɔɔ, wɔje Greater Accra fɛɛ, because it cannot be that bad. Agbɛnɛ wɔ mɛni eko, akɛ mɛni revenue mobilization exercise ni tee nɔ yɛ Teshie lɛ, aloo Ledzokuku lɛ, sane eba yi, awie tsɔ national issue because of approach ni wɔkɛtee, wɔbaaba jɛmɛ gbɛ hu. Agbɛnɛ wɔ eko akɛ wɔ leaders lɛ ni wɔwo amɛ kɛwo power, it's barely 11 months, so we shouldn't talk about them. Shi amɛmiikɔ pay, ana 5.5 million kɛya constituency, kɛha party constituency lɛ fɛɛ. No hu mɛni wɔyɔɔ kɛɛmɔ yɛ, wɔbaagba yɛ sane.